et kell on mingi väga vara, oleme kuskil fucking Hispaania pärapõrgus rongijaamas, kuna meil poisid nagu otsustis, et jääme rongis magama ja ei oma kätsus maha ei lähe. Ja nüüd oleme kuskil hoopis Tordera rongijaamas. Rongis saabub, millega me hakkame tagasi sõitma. See on Tordeda rongijaam ja rongis. Ja sealt tuleme tänasest kangelane Maarjus Andra. Ja kus kurat on Siim? See, et poistele...